mei charipon mei Hemphu kehai, lapen nelitum vang raprap. Song along, itum APHLC song along, dun meiphu kehai Rajesh Tisso pen kechenglo. Central Committee along kethe keding atum an, lapen Diphu LAC ameiphu akongchunbang pen kechenglo. Kethe keding do-an, lapen anparta me lang-in. Thangthe bo arjap sita si arjulo ingke. Anparta Langhin constituency pen nangchetongdun ameiphu kongchunbang pen kechenglo. Kethe keding do-an lapen Singhason Howraghat pen nangchetongdun. Itum song klem raprap kethe keding atum an. Pen anparta me dak nangchetongdun rong asar ru asar kethe keding. Nipi nipo phodun riso nimso aklimang phar kedo-an aphan lam ethevet sita jaije aphrang neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Si don marli atum, pini amei ke mohet birta nangpilo, dak ke kachetong ke kaprek kaprek asong pen ta do, lapen kaprek kaprek arat pen ta do pusi nangthanlo, lasi jasemet pet ilitum pini dak akisung ke boi alam le chethanlo nangdi, dak nangtum non lang nangketeng pen kopi pi akisung phoji ma lapen ilitum kopuson si chepajok nangji ma laso alam athe pini pini jasemet pet chethanpon nang ilitum. Lasi neli chengphitpo kechengsi alam abang ke lahelo, ining keduk memenei alam kopilo. Labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu abangphi atum non pini penap alam kali kedamtang arni an sitame kopilo keklem abang ke konatne konatne alongle council pen enpo, cheraipo pulo tangte, haladak arat aphan kroi ma kroikre ma pu alam ethe arjudam dopsi nangpo abang kaita mathathe. Non dak lang nangtengpo pu, laso kamatha, la mathadet pen, ladak arat kroiji ma kroikre ma pu nangkarju vang ma, bang de ke di. Ta lapu ke order pi-etlo. Lapu ke order pi-etlo. NOC pu di, no objection certificate pu. NOC pu abang ke, netum council ahin pen ke thangta kekhan ke-e ason avelo, hala company ason ning hang aling ta dam melo pu aphan. NOC ke. No objection, netum ahin pen ke thangta kekhan ke ason avelo. Dak Binhum la Luchenangso dak nangtum tebok terai ke kopi ma laso company atum konat ma keluji pi ma klemji ke aning hanglo. Puthot lo. Te dak arat aphan nang-arjulo ma? Arjuji. Ha solar project. Solar project pu solar ne nong chini do borong arat ta chinipo di. Hala arni long tekok ti hala battery ke charge charge orang. Nong chini-etpo. Laso aplang ketarji aphan lake eplang plang ni kali don marli atum. Chiri suri krenerkep. Mui thanlo. Chiri suri krenerkep pulo tangte nangtum le matha de do, neli nangthan kita lo yo. Wana plang thi ma. Non nanglitum along ke dak alongle en thai pen muhet kan lo. Chiri suri hini asuk lang bo. Chiri suri hini pu pu dana isi lam he di. To. Chiri suri hini pu dana. Anke chiri suri krenerkep pulo tangte nanglitum alongle adang kethe pen non phan sirkep dolang. Laso aplang, laso aplang kethe di, laso aplang loksi plang sirkep pangrum det ansi chiri suri krenerkep le lang. Ha, lapu-an alongle aplang si non abang ke company aphan pipo. Pipo pulo ta haladak kedo arat atum kroiji ma kroikre ma, aning oiji ma oi-e ma, halaso alam abang arjuji det. Lasi neli puji pu abang ke pini dak kachetong itum aki ke kelok doji, song kaprek kaprek doji, dak itum pirthe do. Ta kesung ke lake nang BJP ma Congress ma puri lang kanglum ke APHLC hem inglum chokpo. BJP hem inglum dei poli dei di. Lang ke. Mo lang ke nang kanglumlo pu ta lake aki kelok chilo keduk plang chi delo. Kanglum ta lake pirthe lo. Tu laso abang lasi ilitum kadokave ta matha rapet nang ladak kosonsi non kachepejokji ma. Non neli nangthan thuplirpo, isi akesung abang ke mohet alangli la Bina Engtipi kethilot ha Umrongso along kethilot alamthe ta pinpurlo. Kopilo pulo tangte athepi ke laho. Konat nat ma company nangkangni haladak ke keche kebe atum ke vangvekpo. Khang un-elo. Kopi apotlo pulotangte, ilitum ke ha iphisar iphusar arni pen lo kethek kali. Lasi hala company along kenangsot kenangsot arpu keklem kedam abang ke ilitum keklem thekthe ason do. Anke halaso keklemji aphan ke company asor si chevani, nangtangni pong ke. Ha Bokajan along cement, la cement aduk keselam a-factory hedi, pangnilo hadak keche kebe dohetlo. Ha konane dolong kekim pupo, ha dolong kekim adim tebok torai te bang keche atum dohetpo. Konane ha Langpi ta dem teng-etlo don marli atum. Nelitum pen tebok terai lo. Langpi adem teng-etlo kipu ke tebok terai. La kilometer 5 la dem pen tebok terai. Ai atum ke lake me akejoi chethor longpo pusi kipu. Non ke me akejoi ta thor longle, bill di pi nai. Isi lo. Hini abang ke dak boreng abasai pi pulo ke di. Non abang ke boreng abasai pu ke sakori. Boreng abasai ta avelo, thang ta avelo, non abang ke hala dak keklemdun security guard pu, lake ton kelang atum do do mati. Karbi atum penan kelong atum do. Halatum aphan ta kethan chulo chuning an abang ke. Than thailo kachesong thu nang abang ke rat. Rat chesongdun hur hur, KSA atum aphu achu chiki thai, arjabon thai kadokave chehang jonsi, non abang ke rata, 740 asakori aphan anta non abang ke ichu chiki sese sedang la. Keteng abang ke Karbi Langpi anta. Akarane pon abang ke konane. Mirza. Oh. Akaren kethor ching laso ha Guwahati. Akaren kethor ching laso Langpi pen ta hadak Guwahati si thordam. Jo lapuson. Anke council pen hala midu putu do ke di. Dak nangtengpetlo apot Karbi Anglong alongle si kanglumlo apot laso anam ke council aphan pinangji pu midu putu tax pulo. Halaso midu ta council pen long ma pu arjulo, sikai isi ta longle ta. Lake neli pulang kali CEM, alangli methang angho pen kebar alam. Tangka sikai isi ta midu longle. Ha Bokajan a-cement factory. Cement factory pulote chinilo don marli atum. La cement factory dak nangbilo pulotangte la nangtum dak kebok terai antu ke aduk inghu thip. Lahai la thengpi arvo bethi na ta ang la aduk inghu thip di. Pi ta teno lo. Hala ting ta nangli bisar lang laso ting ningkan 10 damji pulotangte la, laso cement aduk kanghu lo tangte lake ningkan 5 pen lake teno lapu lake. Laso aduk kecho pen keso ke-un-e kelong atum ta dopiklo. Sita council pen amidu long ma lata longle. Thangta ave, sikai sita longle ta ho. Jo lapuson. Lasi don atum rat atum. Pi nangtum aphan nangthan kangtung alam ke lahelo. Laso langroi si teng pulo ke di jo. Keteng ke po thakchot mo nangthanlo, meter 300 bak dolang pu. Hadak tengpetlo pulotangte, lang dak pen ha konatne ha aber si paklo damji pulotangte lang ke ajakong thepik nangji. Anke lang ajakong thepik nangji pulotangte dak aroi along pu halaso pipe dukok ke lake ajakong avedet mati. Ajakong do nangji pulotangte alang aningkan ningkan tengpring si dak lang pachinglum hup. Tengpringpo la inglong inglong la panglum thup ansi dak lang kili ajakong do-i. Anke dam puke dak dak pulang kalilo nangtum nahok le langdam sita monit arje ke aphi alam lo thengpi ta chilu nangklang chunam ta doma avema. Thengpi thepo he. La thengpi thepo ta lason thengpi ta ha chilu nangklang chun ta do-i, lapen klangkledet si ong-i. Hala keding nai abang ta chilu nangklang chunam de-i. Dam pu along ke. Athe lang pangrum nangkok-i. Laso lang kili ajakong dosi mo haladak kacharting laso a-machine do-i ho, haladak ningkan arjon pacharting letji aphan dak klodam nangji. La-ansi laso kacharting ajakong pensi current ke pinchong mati. Jo. Anke hala Karbi Langpi ke hadak ke 100 megawatt ni te? 150 ne 100 megawatt ne. Megawatt pu ke itum si than-o nanglo lake ajakong aphansi pa la kg puson hede. Ilin lini puson he la current ke alin pu pu beda lo lin lo dak mati. Katum ke megawatt pusi pulo. Megawatt hadak ke 150 Langpi, ke Langpi ke laso langroi pen kethe jagai re lang. Phan pho bak lang kethe. Anke non laso langroi alongsi non ke amo ke 150 amat pulo ke a-kg pule pute nang de to. Lin 150 a-current nang salami pulo. Non dak ke lin 150 kali. Ladak ke lin ko-an lo, 1500. Lapu-an a-current selamji pute dak ko-an alang kapangrum nangji, ko-an ajakong nangji ne dak. Lasi don marli atum lake ephong longle kachehodailo pulo tangte, ne nangthan tekang dakpo, ilitum ke dak ke ove thomkep ta chelongle chelonglelo. Dak le atum klardak o. Lapen mo compensation alam ta pu bes ahut ta pudetlo, chethan nangkok laso alam abang. Kopi apotsi chethan nangkok ma athema kephotanglo. Mo heta than pulo solar project. Solar project along abang ke kecheng abang ke rat atum abang ke nangne nangne atum longle si nangji. Lahai a-project nangbi nangne pulo amat aphi abang ke hala inut banghini atum abang la compensation pu abang ke la longle nanglitum kachipidun anam pulo ma he, aphansi pudam ma he, longle anam lo. Laso anam abang ke nanglitum komatne ke lakh 30, komatne lakh 40, mane lakh 50 longji pulo amat ke men men ke matha ailo mati jo. Ai iphu arni pen longle lang ana tangka pulo deng memelo ke di. Deng memelo amatsi mo la mo nangkevangji a-ove a-ove ahut abang ke laso longle chelonglelo pu abang mathathedetlo. La pini le chelong long na choklo pu alam nang matha munak amat ha aphi abang ke kachesongdun atum abang si chokthe. Ongdung atum aphan abang ke. Latum ajoine si netum alongle virvedetlo pu aning ke-oi atum ta dolang. Longle kevirve apot aning ke-oi atum ta do, mane do manson, pirthe along. Non abang ke, ajahak atum abang ke netum alongle komantu si ponpo. Lapuson achonghong atum ta dokok. Lasi neli pu abang ke, halason kamatha ke lake, neli longle le virdet sita pini la esan ok kecho ingkrang linglong te choklo pu kamatha atum lake. Pini arnisi vet aphan lo lake. Anpar ke alongle vir chok athang alam avelo. Lason kamatha lo lake. Lasi, laso alam dak apinpur nangkok abang ke po atum arnam atum. Tangka maha alam pen ke nanglitum alongle pen palarji neli puji pu abang lahelo. Laso abang ning arlo chethap thot non. Tangka ke long-ong cho-onglo kali ma kalang. Long-ong cho-onglo lake virdetpo. Alo, tangka jutkokpo, along ta jutkokpo, avedetpo. Seta laso alongle jongsi pini itum pipedet, itum laso ateng dothip pulo tangte mo esomar, isumar, isuselet an ta laso alongle dokok kali ma kalang. Rengbompo, ta pini pidetlo, inglum thumlo pulo tangte, ilitum ta avelo, eso ta avelo, isu ta avelo, isuselet ta avelo, jutkoklo. Lapen, laso a-hydro project, laso a-current kaselamji pu amen pensi tovar nangpipo pu nangpar-i ke lake chelari don marli atum. Tovar nangkepi nangji ke, nangkepi nangji ke lake company arpu kali. Tovar nangkepi nangji ke lake komat arpu lo, council arpu. La-an arni pen dak laso a-project vanji pu alam chethanthe aphrang ke ladak tovar nangpiji pu alam chethanthe. Non tovar nangpiji pu ining arong meme ahut abang ke ining arong nangji ma pu kamatha ahut abang ke kali, alongle abang ta chepadoi thu nangji. Pe longle pensi tovar chelar thu nangji. Evan pen, di, ilitum kachotiki, halaso alongle pensi non tovar pen palar thu nangji. Labang ke lake, nangkanghon kali don marli atum lake, ilitum aphan nangkenam pinaklo lake. Lasi, tovar pen abang ke, laso project aphan, laso alang ketengji aphan abang ke ilitum palardun nangne. Neli lasi puji pu. Apor dolo don marli atum chethan-o nangji pulo. Ta kethanji atum ta dokok lang apotsi, neli than-o-i dak pu. Tame, ilitum son suri alam le chethan sita nangkele ke daklo. Nalo sini le koko dak sita kapati ke pumelo ke di. Lasi son suri alam. Son suri alam le chethan sita longle abang ke ilitum ke chepadoi nolo, la abang ke ithi abang nithip nangpo. Lahelo, ikroi nangji abang ke lasi. Nangtum methang alongle phelang apharman kadokave rong rup arlo komatne